hablar de temas de salud que a nosotros acá nos encanta. Vamos a abrir la línea 7003-1234 por si tiene alguna consulta que no la pueda realizar. Mucho escuchamos sobre el soplo cardíaco, pero realmente sabemos de qué se trata. Se dice que el 23% de la población adulta en general lo padece, pero también puede estar presente en cierto porcentaje en niños. ¿De qué se trata? ¿Requiere algún tipo de necesidad específica, tratamiento? Hoy tenemos a nuestro gran amigo, el doctor internista, cardiólogo, el doctor David Villegas, quien nos va a hablar ampliamente sobre este tema. Bienvenido. Hola, buenas tardes, Lai. Me encanta su pin. A todos. ¿Ah? Me encanta su pin. Haciendo alusión al corazoncito. Muy bien. Buenas tardes a todos y una vez más, muchas gracias por la invitación brindada y vamos a tratar un tema que es muy importante y que genera mucha duda en la población definitivamente. Doctor, empecemos hablando de qué es un soplo cardíaco. Es muy importante tener claro que cuando uno se enfrenta a una dolencia, vamos a tener dos grandes parámetros a la hora de valorar a la persona. Primero van a ser los síntomas y después van a ser los signos. Los síntomas es lo que la persona expresa, la dolencia que tiene, el dolor de cabeza, los mareos, la falta de aire, el cansancio. Todos esos son síntomas. Los signos van a ser lo que el explorador encuentra a la hora de llevar a cabo el examen físico de la persona. La presión alta, la presión baja, que si tiene temperatura alta, que si tiene falta de aire o saturación de oxígeno baja. Y cuando llevamos a cabo la revisión del corazón, la auscultación que decimos nosotros, vamos a encontrar un sonido anormal a la hora de revisar el corazón. Y ese sonido anormal que es captado por el estetoscopio, que es el aparatito que utilizamos para revisar el corazón y los pulmones, es lo que se llama un soplo cardíaco. Este famoso sonido, más o menos, ¿cómo es? Ok, el ritmo normal del corazón, y si así se ha manifestado siempre, es el típico luk-dup. Luk-dup. Luk-dup, así suena el corazón cuando lo revisamos. El soplo, más o menos, la onomatopeya sería así más o menos. Cuando oímos luk-dup, vamos a oír lut-dup, lut-dup, lut-dup. Como una interferencia, digamos. Ese sonido de arrastre, ese es lo que nosotros escuchamos a la hora de valorar al paciente y decimos el paciente tiene un soplo. Ok, vamos a recordarles que ya les habíamos contado, la línea está abierta, 7003-1234, para que puedan realizar sus consultas. Doctor, ¿un soplo cardíaco se hereda, se nace con él o se forma con el tiempo? Ok, muy buena la pregunta. Existen condiciones en las cuales lo primero que tenemos que tener claro es que no existe una enfermedad que se llame soplo. El soplo es un hallazgo a la hora de revisar al paciente que puede ser desencadenado por múltiples condiciones propias del corazón o inclusive externas al mismo. Existen condiciones hereditarias, por ejemplo, las enfermedades a nivel de las válvulas pueden ser hereditarias, una válvula que no abre bien, una válvula que no cierra bien, o una condición que hemos estado aumentando la captación en la población porque cada día hacemos más estudios, que se llama la aorta bivalva o la aorta bicúspide. La aorta normalmente tiene 3 velos, a la hora de abrir ella abre en 3 y cierra en 3. La aorta bivalva o aorta bicúspide son donde se fusionan estos 3 velos y únicamente abren 2. Eso ocasiona un soplo porque hay mayor turbulencia de la sangre y eso puede ser un carácter hereditario, entonces puede ser una enfermedad hereditaria. Puede ser una condición normal, como por ejemplo el soplo funcional o soplo de la infancia, que lo vamos a mencionar ahora más adelante, que eso es transitorio y que típicamente se va a curar, o puede ser una enfermedad adquirida, como por ejemplo la otra cara de la moneda, así como los niños pueden tener el soplo funcional o de la infancia, los adultos mayores ya por la degeneración propia de la edad, las valvulitas van perdiendo la capacidad de abrirse, se calcifican, se engruesan y eso genera que la sangre tenga mayor dificultad para pasar por ellas dentro del corazón y se produce un soplo como consecuencia de la edad, por ejemplo, las enfermedades degenerativas propias de la edad.
que vemos cada día más frecuente en una población que cada día tiene una esperanza de vida mayor y que al tener obviamente una mayor esperanza de vida, hay condiciones que vamos a ir viendo con mayor frecuencia. Claro, aunque también en la entrevista pasada que tuvimos, usted nos contó que por ciertos hábitos que tienen ciertos pacientes, que de hecho ya me acabo de acordar que teníamos un tema por ahí pendiente, puede ser que el paciente más joven empiece a presentar padecimientos que en la buena teoría deberían de sentarse como después. Eso es fundamental, eso es fundamental. Recordemos que la salud es un componente tripartito donde la herencia juega un papel muy importante, pero yo voy a tener un papel también fundamental. El cuidado que yo haga, la actividad física, la alimentación, los hábitos, y reitero una vez más la importancia de disminuir, prácticamente suprimir el tabaco y el vapeo, y lo reitero una vez más, soy el enemigo número 1 del vapeo declarado, porque la evidencia científica es clara, el vapeo es igual o peor que el cigarro y lamentablemente el veneno que le estamos inyectando a nuestros jóvenes, cada día estamos viendo más personas jóvenes con enfermedades severas. Claro. ¿Por qué? Porque este tipo de sustancias que son 100% dañinas van a acelerar el desarrollo de esos padecimientos. Y también, doctor, siento que el tema del vapeo es relativamente nuevo, entonces también no hay en su totalidad estudios a largo plazo como tal vez conocemos con el cigarrillo convencional, pero yo sé que siempre estamos con la cantaleta, pero es por algo, ¿verdad? Sí. Porque se pueden evitar Claro. muchas enfermedades. Eso es una condición, un hábito lamentablemente relativamente nuevo, pero que ya en el poco tiempo que tiene de estar ha demostrado los efectos nefastos que tiene sobre la salud. Y como les digo, lamentablemente ya una persona adulta como uno no se convierte en un objetivo tentador para ese tipo de personas que promueven ese tipo de hábitos y vicios, sino que el objetivo es un joven de 12, 13, 14, 15 años, porque lo vas a amarrar y lo vas a mantener adicto durante más de 30, 40 años. Ese es el negocio para ellos. Por eso el objetivo fundamental es el adulto joven, el adolescente que todavía está formando, que todavía está iniciando su formación intelectual. Ese es el objetivo fundamental. Doctor, aquí tengo una pregunta. Dice, hola, cuando estaba en la escuela me detectaron un soplo en el corazón, pero con el pasar de los años supuestamente desapareció. Años después, a mis 56 años, volvió a aparecer, pero muy leve. ¿A qué se debe esta anomalía? Ok, eso es interesante porque dentro de los soplos se dice que aproximadamente la información que diste es la correcta, del 20 al 25% de la población puede presentar un soplo en algún momento de la vida y vamos a tener dos grandes picos de desarrollo. El primero va a ser en la infancia, que se llama soplos funcionales o soplo benigno, por ejemplo, el soplo del niño. ¿Por qué se produce un soplo en una persona, un niño, 7, 8, 9, 10 años? En condiciones normales, la frecuencia cardíaca o ritmo del corazón de una persona va a ser entre 60 a 90 latidos por minuto. Eso no aplica para los niños. Los niños van a andar con frecuencias cardíacas entre 100, 110, 120 latidos por minuto. Eso quiere decir que la sangre va a estar circulando más rápido durante todo el periodo a nivel del corazón y eso va a generar mayor turbulencia. Cuando colocamos el estetoscopio, en vista de que la mayoría tienen una caja torácica delgadita que nos permite revisar perfectamente el corazón, vamos a oír esa mayor turbulencia circulando a través de la sangre y ocasionando el soplo. La gran mayoría van a ser soplos de baja magnitud. La escala que utilizamos nosotros en los adultos es una escala que tiene 6 parámetros. Se llama la escala de Harvey-Levine, tiene 6 parámetros y entre más alto sea, mayor es el grado de severidad del soplo. La gran mayoría de estos soplos benignos es soplo grado 1, máximo grado 2. Conforme la persona va creciendo y va creciendo y va creciendo, empieza la adolescencia, el ritmo cardíaco empieza a desacelerarse. Todas las mujeres que han tenido la bendición de ser mamá, cuando van embarazaditas donde el ginecólogo y le ponen el ultrasonido para auscultar al bebé, oyen el corazoncito en 130, 140 latidos por minuto, que parece un caballito. Ese es el corazoncito propio de un bebé. En un adulto eso sería una arritmia terrible. A los 14, 15 años ya esa frecuencia cardíaca pasó de 100, 110, 120 a 70, 80, disminuyendo la turbulencia y el sonido se fue.
se quitó completamente, ya no hay soplo. Si la condición regresa, esa es la característica del soplo inocente, del soplo funcional. Cualquier soplo que se produzca en la vida adulta, ya eso no cabe dentro de la condición de soplo funcional. Existen condiciones o enfermedades en la persona que pueden favorecer el desarrollo de soplo. Okay. Las embarazaditas, y ahora vamos a hablar de las embarazadas, o trastornos propios que aceleren el ritmo del corazón, como por ejemplo alteración en el funcionamiento de la tiroides, en donde un hipertiroidismo que te induce un estado catecolaminérgico, un estado acelerado, va a hacer que el corazón esté constantemente con frecuencias cardíacas muy altas, y eso puede generar un soplo en una persona ya de 40, 45, 50 años y más si es una mujer que tiene mayor predisposición a desarrollar trastornos de la tiroides. Entonces, el mensaje es, el soplo funcional de la infancia se cura. Corazón normal, no hay secuelas, electrocardiograma normal, 13, 14 añitos, el soplo se fue, ya no aparece nunca más. Cualquier soplo que se presente después de la adultez, 25, 30, 35, 40 años o más, hay que estudiar la causa del mismo, porque ya eso no cabe dentro de un soplo funcional. Doctor, pero entonces las que tenemos los números de la rifa somos las mujeres, porque estamos hablando de embarazo y también de temas de tiroides, ya sea hiper o hipo, generalmente es asociado a mujeres, ¿verdad? Mira, hay situaciones en las cuales hay una mayor predisposición de ciertas patologías. Con respecto al embarazo te cuento, Dios en su sabiduría durante el embarazo aumenta la cantidad de volumen de sangre en la mujer. En términos generales, el incremento en el volumen de sangre anda entre 1, 1.5, 2 litros, que al final del embarazo la mujer va a estar teniendo, en lugar de 5 litros, va a tener 6, 7 litros. ¿Por qué? Porque el cuerpo se está preparando para lo que viene, para el parto, para la pérdida de sangre que voy a experimentar con el alumbramiento. Ese aumento en el volumen de sangre genera un gran trabajo a nivel del corazón, porque el encargado de movilizar esos 2 litros más va a ser el corazón. Entonces, el corazón trabaja con mayor fuerza, bombea más sangre y podemos captar un soplito funcional durante el embarazo, que cuando bebé nace, cuando ya disminuye ese exceso de líquido que se produjo en el cuerpo esperando el alumbramiento, ya el soplo va a desaparecer normalmente. Y dentro de las enfermedades de la tiroides, lamentablemente sí son más frecuentes en las mujeres. Yo he tenido varios pacientes que han venido a la consulta por un soplo o por una taquicardia inicialmente, y después de la valoración terminamos haciendo diagnóstico de problemas de tiroides, hipertiroidismo principalmente. Doctor, ¿es cierto o es un mito que los pacientes que tienen hipertiroidismo está sometida la tiroides a tanto esfuerzo que en algún momento se vuelve hipo? Ok. Lo que hemos... Aquí cambiando un poco el tema, ¿verdad? No. Y es una situación que se ve muy frecuentemente, y nosotros los internistas vemos también mucha patología tiroidea, y como te digo, en cardiología muchas llegan con taquicardias, con problemas de soplo, y al final terminamos con hipertiroidismo. Lo que vemos más frecuentemente es que el espectro de la enfermedad tiroidea puede abarcar todo. Generalmente hay un proceso inflamatorio, la mayoría de las veces es autolimitado, autoinmune, secundario un proceso viral, tiene un nombre que se llama tiroiditis autoinmune o tiroiditis de Hashimoto, en honor al grupo que hizo el descubrimiento de la patología. Y esta tiroiditis empieza con un estado de hiperactividad en la glándula, produciendo gran cantidad de hormona. Conforme se va agotando la glándula, pasan de un estado de hiperfuncionalidad a un estado de normofuncionalidad, y después agotamiento de la glándula, y produce más bien un estado de hipofuncionalidad. Entonces, el espectro de la tiroides generalmente vemos hipertiroidismo, normotiroidismo y después hipotiroidismo residual como consecuencia del agotamiento de la glándula. Qué interesante, ¿verdad? Porque también es muy importante hacerse ciertos chequeos regulares, porque son cosas que al final solamente en ese momento se pueden detectar. Ahora, doctor, hablamos de que el soplo tiene un sonido particular, por lo tanto se detecta con la auscultación. Con la auscultación. Pero ¿hay algún otro tipo de exámenes que haya que hacer? El examen de escrutinio de captación inicial es la auscultación, la exploración física. Pero nosotros necesitamos apoyarnos, además del examen físico, en estudios complementarios. Obviamente un electrocardiograma de 12 derivaciones va a ser
fundamental, una radiografía de tórax para ver que no hayan anomalías, no solamente en la silueta cardíaca, sino en la caja torácica, y definitivamente el estándar de oro para el manejo, abordaje, diagnóstico y titular la magnitud del soplo es el ecocardiograma o ultrasonido del corazón. En el ecocardiograma o ultrasonido del corazón tenemos la posibilidad de valorar todas las estructuras del corazón, las válvulas, las paredes cardíacas y poder diagnosticar la gran mayoría de los soplos que se presenten mediante este estudio. Este es el gold estándar que hay que hacer ante la presencia o sospecha de un soplo cardíaco. Doctor, gracias por toda esta información porque creo que quedó bastante clara, ¿verdad? Muy aterrizada. ¿Cómo podemos encontrarlo en redes sociales, WhatsApp? Okay. Nosotros, bueno, yo tengo la consulta en redes sociales, se llama Cardiología Integral. ¿Por qué Cardiología Integral? Porque soy médico internista, entonces yo veo al paciente de manera integral, no solamente veo el corazón, sino veo todos los órganos y atiendo en Cartago, en la clínica del doctor Garzuela, en Cartago Centro. Y WhatsApp. 8829-8800. Gracias, doctor. Y nos vemos pronto con otro súper tema. Con mucho gusto, ustedes mandan, aquí estamos. Llegó la hora.